Yo, it's me, dan kali ini gua unboxing alat buat konten gua, konten vlog untuk minggu depan. Oke. Gua ada dua, yang satunya body strap, yang satunya lagi magic arm buat di kamera gua. Nanti kita coba. Gua pakai gunting ini. Don't lose your way, your mind. We have to be as one. Wibu. Oke, singkat aja gue mau unboxing ini. Gue nyoba mana dulu ya? Body strap dulu kali ya, yang gede. Jadi cara masangnya gampang sih, dimasukin kan ini, masuknya gimana, dari bawah kah? Oh ya, dari bawah. Cara masang holdernya apa gimana ya? Harus punya ini lagi gua, berarti apa namanya, sambungan ya. Nggak apa-apa, gua simpen dulu aja. Buat ini tempat naruh dongle ini gimana ya, gue cari-cari dah. Gue juga masih awam sama barangnya. Oke, barang selanjutnya, kalau ini harusnya bagus. Belum tidur loh. Magic arm. Kencang. Ini buat naruh di HP. Good testing. Ever since I was a chick, knew I was a shit. Shawty keep wanna come round, she wanna get hit. She say she done made me, cause I keep her by my side. Double up, bust on her watch, you know that I'm. Oke, jadi kesimpulannya magic arm itu bagus ya. Cuman yang body chest strap itu gua belum bisa pakai karena gua mesennya yang buat action cam, jadi perlu adapter mounting lagi. Jadi gue pesen lagi adapter mountingnya, mungkin nyampe di hari Sabtu, maybe. Kalau nggak Sabtu ya hari Minggu datangnya. Ya moga aja cocok sih mountingnya, soalnya beda toko gue belinya. Oke, see you next time, bye bye. Pow.